بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. مولينيا تاوين إن شاء الله تعالى فنجنأ أموين كوانتها مادة الفقه. سين لما بيلبيون naubusin waktu na ito, pagsalsila at tawagan pag sabot sin kisa sin Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. Lawin insyaallah ta'ala tumagna kita niyo ang kitab at-tahara. Kaban yung kitab niyo? Yung kitab at-tahara, panagnaan kitab at-tahara. قلنا page pila rin yun. Dahil kitab po ha. Kitab po. Tingin nyo kayo niyan. Marailas nyo kayo niyan ha. 18? Page 18. Page 18. Kitab po ha. Itagbayang magilian. Now, in kitab panagdaan pangadyon na tubesin na sabot ko kanyo ha tahara kita niyo. In tahara, in hatisin tahara an-nadafa, hatisin at-tahara amulain an-nadafa, hatisin nadafa paglano-lano. In hatisin at-tahara kabalikan ko an-nadafa paglano-lano. Simuda kaya paglano, lumi amo hindi kakitaan, amo in pagyanon sin mga kamaasan, lumi batin, amo na in sakit, pangatayan, igil, hasad, jang kikatan, atawakan paglano, amo in najis kakitaan, biya na sin lumi. Sumakawa in pangadyon na tulay, hindi hukun kataan paglano. Hukun ini in general natin niya paglano katan. Di ta makada yung ginukuman sin pagkiskis, wala mo sin pagbuwaslay, wala mo sin mga amuin katan paglano-lano. Ingkaon na itong kitab at-tahara, amuin parakala magkalakihan siya paglano-lano, bima'na pag-ail, ibansin, pagpayho. Asupaya kau jarihun magsambayan. Ina? At inyakatan sin parakala amuin tumaalok siya pa pag-ibada. Asupaya tayo mo ng pagsambahayang mo. Uno naman yung ginisan sin pag lano-lano. Biyasin lang ta junub ka usa. Uno yung hinangon mo asupaya kung makajari magsambayang. Sabdi makajaring tao magsambayang bang siya junub sa. Na, amo yan tingkaon na tumagna dahil hatubig. Tumagna kita nyo rin hatubig, bang uno in tubig makajari pag-ay. Laong sin muallif, in muallif atin namin author sin kitab, may nagbakto sin kitab. Laong sin muallif, al-miyah allati, yan, hindi basta ko, lumulit niyo, al-miyah allati yajuzu biha at-tathhir 700. Balikan ko. Al-miyah allati yajuzu biha at-tathhir 700. Inhati niya al-miyah, inhati sin miyah, jama' sin word ma. Insiya الماء من جمعنيها المياه. هاتي سن الماء tubig. In جمعني plural word sin ماء المياه. نعم. هاتي المياه التي يجوز بها التطهير 700 أو 700. In mga tubig amo in makajari ipanugsik
yajuz. At sin yajuz, word yajuz ini habalan niyo. Daran siya pagkabalik-balikan at niya min makajari. Na, kung ko imen yajuz ay bima'na makajari. La yajuz bima'na di makajari. Na, in mga tubig amo in makajari hipaglisin. Unin ma'na hipaglisin na di, atin niya pwede mo siya hipag-ail at tawakan hipag-maygo. Asupaya ko makajari suwambaya. Kabalikan ko, wayroon lamod siya hipaglisin. Hipagkukaslay, hipagkatan, way lamod siya. Nagbisaran ta rin di, makajari hipaglisin ay bima'na makajari hipag-ail, ibansin, hikapamaygo, hadath akbar. Uno naman yung mga tubig makajari hipag-paygo at tawakan hipag-ail. Kina? Al-miyah allati in mga tubig amuin makajari yajuzu bihat tathir makajari hipaglano hipagsutsi sab'u miyah pito in taud sin mga tubig sab'u miyah tinya pitong kalinis in mga tubig kalutan niyo pito sila ini makajari mo ipamay o hadath, iban makajari mo ipag-ay. Tayo maun insyaAllah ta'ala. Ikaisa niya, aun pagtahon ma'us sama. Panagnaan, ma'us sama. Atisin as-sama, langit, in ma, tubig. Nabang mo siya ma'nahan literally, tubig langit. Atin niya ulan. Amuin mag, tubig, magnaog, daing ha, langit, in maksud niya. Ay, bima'na, ulan. Na. Amuyan yung panagnaan, inka in ulan, makajari mo siya, amuin hipamay, hadath. Sa abu kolong tabihan, amuin junub, atau way kapag aylo, di mo dyan ko rin doon ha mga tayapan sinbay sin mga tao. Na may kawawaan niya. Na, diyan insyaAllah, maigin janatan. Langit ka mag-ail ka. Bangman malano isabing tayapan, bukunin tayapan o mga ambak, pagpaygo mo rin lumakso pa o mga ambak, na turuay na parakan. Nagbisaranta mo in malano. Na, basta in ulan, inkari asali niya, in siya sutsi. Na, lawsin Allah subhanahu wa ta'ala, halawsin Quran, وأنزلنا من السماء ماء طهورا. Ngayon yung dalil. Kung mabaya magkapansin dalil, lawsin Allah subhanahu wa ta'ala, Suratul Furqan. Sabakan tanihaw no? Suratul Furqan, ayat kakbatan tagwalu. Lawsin mahasud si Allah subhanahu wa ta'ala, وأنزلنا من السماء. Diyan uganna mo sa bunan tud Tiana ugna mo daing hataas langit, maan tubig, in tubig yaong tahur, sutsi. At igentong sin Allah Ta'ala in ulan, amo in pagpanahon na mo daing halangit, in siya tahur. Mama'na tahur? Sutsi. Ay di ma'na pwede mo ipamayo, hadath, pwede mo ipamayo, ipag-ay. Dahil di ang sadyano ko pa, amo in kalagihan, suway kanila yung hanggang. إن نثبت في القرآن وأنزلنا من السماء سورة الفرقان وأنزلنا من السماء ماء طهورا. Kung kawal magbalik yan sa Suratul Furqan, labon mo, ayat Al-Furqan. Inahati niya wa anzalna, tiya naugna mo, minas sama, dayon hataas langit, ma, tubig, tahur sutsi. Impang sura ini, siyalla sin, manalalla in ayat ini. Inagi nila in Quran sin mga Muslimin, mag-contradict siya iban sin modern science. May da, sa mablong sin Quran nila, in ulan kuno, magnaog na yung halangit,
faktin siya, magnaog siya rin no? Deng hakabul. Kung ka magnaog siya, una tawa rin halangit. Deng hakabul. Kaya may talong siyang Quran, minas sama, deng halangit. Atin niya yung Quran, ang salam niya, huling kimulda. Quran atau wasaid? Ha? Quran. Kaya belum sing Quran ding halangit, kung si sayad ding hakabul. Ingaw ni man silangit tagbibidda. Bedim ba? Mungkin ni mga jamaah kakan. Mayroong mga kaul-kaul yun yan. Uling kuwan. Jawaban tanah ba't dimarakan mo? Nah, in jawab kanin hadising kalima as-sama. Ayaw kong ma-confuse magtuwi. In word sama, in original meaning sin sama, kullu ma samak. Hadising sama, kullu ma samaka wa ala. Ingkatan, kuwanin niya, bahasa, ingkatan sin nakataas haumo, amo kaya papayunganin umo, nakataas na yung haumo, kaya papayungan kau, banghabahas sa Arab, pwede mo siya taon sama. In inisilin, pwede mo taon sama, hada samai. Amo yan yung original meaning sin sama. Pagka ingabon hataas ta, tiyawag siya sin Allah Ta'ala minas sama. So, mayroon contradiction or anibansin sa sides. Mafhum? Ayaw magtuloy mahiluhala. Magkakilap. Na. Idhan, al-miyahu allati yajuzu biha at-tathhir 7 miyah. 7 silain. Tubig, makajari mo siya ipanutsi. Panagnaan, ma'us sama. Tubig, langit ay di ma'na ulan. Farman sin Allah Ta'ala ba sinasabot ko wa anzalna minas samai ma'an tahura. Namik man ko mabaya pa maghapal dalil ikarwa matod ko maghapal matod dalil mo yan na suratul Anfal kabakan mo ayat ikahang ko tag-isa. Farman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala wa yunazzilu alaykum minas sama ma'an liyutahhirakum bih وَيُنَزِّلُ عَلَيْكُمْ مِنَ السَّمَاءِ. Yan ang suratul Anfal. Pag yuri mapas, sapat ko, kuray sa bibika sulat katan sa makain waktu na to. Take note, mag-take note sa dyan mo. Suratul Anfal, ayat ang putag isa, buhin yung pabay, lawon yung sulat. Law sin Allah Ta'ala, وَيُنَزِّلُ عَلَيْكُمْ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً لِيُطَهِّرَكُمْ بِهِ. Yan naugan na mo kamulong sin Allah Ta'ala ring halangit, tubig, in purpose sin tubig yaw liyutahhirakum, supaya kamu amo in sumutsi, supaya kamu lumano. Ay di makna pwede tayong pag sutsin tubig yaw malano siya. Na, amen to in dali. So amen tayong panagnan, ma'us sama. Kina? Tayyib, in hikarwa, makajari mo ipag-ay, ma'ul bahr. Ma'ul bahr. Nah, in hatisin bahr, dagat. In hatisin bahr, dagat. Atin na tubig, dagat. Nah, in dagat, in saupa may bahay mo mga dagat, amba, lang tapagbati mo simbay na at magkalakihan ko mamayo, wajib. Makadyan ikaw lumakso sadya. Dahon mo lang gabihan, maggulong-uling mga dolphin na lingkuan, makadyan. Insyaallah Ta'ala. Pagwa mo, kahir na to. Mayroon na kuwan, insyaallah Ta'ala. Gumawa ko, pwede niya, sadya na ko, misan ka mamayo na magtuya, misan ka, magsambayang na magtuya. Mayroon sala niya. Arakala, imen ko pa, ito, may din na yung tartib. Sim pag-ail. Di ba magkalakihan na pag-ail? Ako. Basta kau nakapaygo na paygo, hadath akbar, maranya na in hadath asghar. Maranya na in hadath asghar.
Ha? Kalagyan ko may uwajib. Siyempre, paigo na kula. Bangkaw na may nagniyat na sal ko, pag paigo mo yun, angaron mo na in, sambiling pag-ayil, marani na. Sa bangsaw pa makaw, amo inlong tabihan, magkalagihan sadya mag-ayil, nag-ayil sadya ko, pag nagniyat ko, pag-ayil mo, dahon mo sabin hadat akbar, di mara. Kaya tiyan niyo, suway dakula, marani siwi-siwi. In siwi-siwi din niya marani, dakula. Na. Magniyat na sel ko, lumakso ko parakat. Ha? Mag-ig sin hadat akbar, maranin hadat asl. Angaron mo na sa biling pag-ay. Arakala inyan ko, patuan biyad din bang sa upama mag-ay. Naswa ko sinambo, murid. Amin hawak to kami nag-ayil, magpayo-payo, mga swimming pool katan, mga rain. Mag-ayil na lang ko, lakso na kamulong ko pa, tubig. Magniyat siya ka, luguman yung nung niya pa ito, anong pag-ayil mo kung kawajibin tartib, suway kita magtartib, makaw na in limang, pasimod. Kabed din na lang na paglakso ta. Huwag na lang niya tartib. In jawab ka niya, abihain ni hal, di na magkalakihan, tartib. In tartib niya rin, di automatic. Automatic tartib. Sabi mo kakausan, isyo makakaus lumakso, makaw na in limang, pakwan. Kalugang niya isang ating baran niya paniw. Ha? Pag-us pa una kung lima ilong ang pakatan, ha? Paulitan kita. Way mo nang diyan, pag-itaw kita si Sarah. Yan, insyaAllah subhanahu wa ta'ala, manuhay na. Bidnillah ta'ala. Ma'u al-bah. Indakat, insyaAllah ta'ala, subs. Ha? Kung mag-ayil sa Diyako, may kataplakan niyo, makajari bidnillah ta'ala. In dalil, sin makajari, in mag-ayil, atawakan mamaygo, hadat, ipag-ig, hadat, aswari, sin akbar, dakat, ya riwayat ka tutan yung sin Imam at-Tirmidhi. In Imam Tirmidhi, hambuk din nga mga nagbaktul kitab hadith. Ingan sin kitab niya, Sunan o Jami'ut Tirmidhi. Kula siya, ay marirendi ka ito. Jami'ut Tirmidhi. Kaya sin Imam Bukhari, ingan sin kitab niya, Sahihul Bukhari, in kitab sa sin Imam Tirmidhi, Jami'ut Tirmidhi. Labi afdal din hangan Sunan Tirmidhi. Kama tawra magtag Sunan, in correct, in Imam mo siya Jami'ut Tirmidhi. Na. Nasabot ha, kitab sin Imam Tirmidhi, dain kan Abu Hurairah radiyallahu anhu. Tabaan in paghapal sin dalil, kung na-required kami. Sa sabuton ko ini rakala aun bayan din kami. Amurain maklub in required kanyo hapalun yun matan. Amuin katan, amuin hambuk-hambukin, amurain din yung makita. Riwayat sin Imam at-Tirmidhi dain kan Abu Hurairah radiyallahu anhu. قال سأل رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إنا نركب البحر ونحمل معنا القليل من الماء أو ننبقسو ننسو برسول لون يا رسول الله إنا نركب البحر إن كمل لون أو الوقت مقتولة ومن رغد سكالي لون مقداك من تبي سين تبي يوم تيو دا بang namu fa in tawadda'na bihi atishna bang hipag-ayl namu pa yung tubig dara namu uhawon kami biyadin ba ya Rasulullah afana tawadda'u bima'il bahr makajari ba mag-ayl kami tubig dagat ay di ma'na dagat yung hipag-ayl inangasu yung sahaba ang makajari pag-ayl yung dagat sabda si Rasul sallallahu alaihi wasallam huwa tuhuru ma'u al-hillu maytatuh هو الطهور ماؤه الحل ميتته basta ngayon sumping-sumping inati ni ayat ha mukun ko mali pa ito yung martin kung magsulat aw yan maksud simbihan sumping-sumping ati niya ayat bang biha ini hadith okay dahil nga mga amuin ato ang simpagsulat na sumping bihan Arutan. Huwa wat-tahuru ma'u al-hillu
huwa at-tahuru ma'u al-hillu maytatu. Amo yan sambong sin Rasul sallallahu alaihi wasallam pamano siya amuin ng asulit. Inhati niya yan. Law sin Rasul sallallahu alaihi wasallam waktu sa iyaso ang makajari pag-ailin tubig dakat law sin Rasul huwa at-tahuru ma'u makajari law sin Rasul in tubig niya yan sutsi. In tubig niya yan ay bima'na in tubig sin dakat yan sutsi. Na huwa at-tahuru ma'u sutsi in tubig niya yan. Al-hillu maytatu iban halal in binatang atawakalin ista amin miyatay rin doon misanway na sumbay. Jayid, misanway na sumbay, halal. Bukom biasing kayo ng binatang, bang siya di masumbay, unin hukuman niya, najis. Sabab sin maglakat induko, halom simbaran niya, ang painduko amunain sa lummi-lummi. Ha? Amunain sa lummi-lummi, induko. Na, ang kanday mano siya bang siya kitaan, bang aon mga sakit di maamuhin, di matungkan niya, uling kaan kaniya, duko niya. Karna amuyanin, maluhay, tapuan sin, sakit. Ang kanday na Allah Ta'ala, biyutangan niya, ibuhan, maglalan, hudad. Nutay ng hudad hawa sa kuwan, glands. Biyutangan sin Allah Ta'ala, ibuhan glands, habaranta, maglano sa jasin duko. Once kita mapatay, mapatay mga glands yan to, magkanatin, in sakit kata. Kung duko na sa kata. Magkanatin, in bacteria kata. Jayid? Na. So, hindi in katan binatang di masumbay, niyatay haram. Najis. So, ito, amuin pa, wawin duko. Mukhang biyasin kayo ba nandikat, magsumbay na kambing, ha? Mag-apas sin tao, magsambot sin, magsawd sin dugo sin kambing. Nakita ka mo? Magsawd bihan. Ang pahibutang sin kausukan, may kababayhan, kausukan magbutang basa, batlang niya kumuhain, pungot. Najis. Di kumuhain pungot mo. Narang ko magbutangin kumuha tang kikil. Ang pungron ko gaman. Pasal sin malumbis. Ang kandeng syara'ta diya kita magsumbay. Ingatan niyo ang unin hikmat sin may ita sumbayun. Bawat tayo rin insyaAllah ta'ala. Sumbayun yung mga binatang daindi, kung siya daindi. Para kalaong magdihil pikilan long yung patuan. Biyan din bang ba sumbayun tayong kambing nagtitindog biyan. Utod na sa diyan. Di makajari ang sila. Yung pagsumbay, suway daindi. Suway mautunin kulkum, iban sin mari, lalawayan hangin, iban sin pagkaw. Labi afdal bang mabugtusan binin, wadajan niya min duwarin di biya oskos yan. Na, in hikmah, hangkan siya di bugtun, di siya makajari sumpay unday di, lausin mga ulama, in binatang, iban sin manusia, aon nakasugpat, amuin magdara kuman, dahing haakal, papangatayan, aon dahil doon biya, mga cut-wire, dahil doon harap siya papangatayan, once siya yan, kabe, dahil tayo pasing kambing yan. Dahil nakal, amoy yung pangatayan na, yan kayo pangatayan. Sige na? Bangus niya siyong bay rendi, ay nga taas, in tendency niya, mauto din ini, bang mauto din ini, wayroon na magdaasing kumaan, dahil ha akal, harap maripa, pangatayan. So, unin maghapin ka niya, maghapin ka niyang pangatayan, mas takap na itong katanin mo. Bukon diya, sinday hindi mo sumbayon, bang mo siya sumbay na hindi, inakal imiyan, bang siya kakulangan na dugo, dakon niyan heart, magpump, kolong niya, magkalagyan ako, dugo. So, magpump siya, magpump, sambil musuwang katanin dugo, gumwa, sa malumi yan. Gumwa yung katan. Ang kandin hikmah man kung magsumbay kambing, amuin bang siya niya, bukun na makusugin takdog niya, pasara mo ninhan si Pap, sige niya, o paan niya patakdog, ba't gumwa katanin, malumi. Bukun biya sin paghinangon sin jahiliya na kauna, magkaon sila dinubuan.
Ano kung biya simbiya, ulit nakaunayad tumang aon kambing pagsubag nun, sa itanong, tumasin dugo sing kambing, guntingan nila tainga. Guntingan, tapos kaon nila, butang pa jub-jub, tapos taon nila, pamula, kuwan nila pa kayo, inangon nila mga siyempre atay manok yun. Na marumi niya, najis, lima ka dyan. Yang lang. Sa inista, jari ka. Pwede minista, may ta jari sila onday sa dugo. Kung ka manong nila isa, inista ang kan jari ka. Ilingkat sin ista, once mapatay ang ista, dumangan yung dugo niya kataan pasang. Bukod kong kumakaista, buhi pa, bismillah. Pagpayo mo kumakaista, way saan karaktal yan? Ha? Bakit na kang watag pakaista, way saan magsumbay? At ang mga ulang na pula, bismillah, sumbay mo, way. Na, inista rin pagsumbay. Misan siya niya matay na kaun. Bang menong kayong puti na saan? Haw na yung dugo niya? Yan nasa. Napagputsin tao, tasambil asang ang takan na. Way patawad. Nangkan din pagkuha kaya kaun asang kata. Kanda ko magkaun asang, ba't kaulit kaunong sinasang na. Jayid, ano yan, tibayta si Rasul sallallahu alaihi wasallam, huwa tahuru ma'u, al-hillu mayta. Idhan, ma'u sama, yattuna, ma'u al-bahar, dagat, ma'u al-nahar. Al-nahar. Il-nahar, sapa atawakan suba. Sapa atawakan suba. Kung yung pagbidag sin sapa iwan sin suba. Ha? Ang pagbidag sin sapa iwan sin suba. Kung suka, suba. Nah, sumaya nabasa taong sutin mo. Ati kung suha, may mag-ano siya, naming sapa, kamatauran ni sapa, may mga stagnant siya. Na. In tubig sapa, atau akan tubig suha, na. In siya, damikyan, ikapaglaro na isa. Pwede mo siya hipag-ail, iban makadiri sa hipag, pay. Na. Di ikamudarat ka niya, inapinda yung color niya sa babsin, makati kaunok to mga buhangin, mga bunawa ba? Di dad tumakakangi. Sin, bang manday sa bamumpya, tutung mo na sa rin, lumi. Kung kumag ay piyawa mo katanim mga lumot, kata pagkumag-tumagay mo ko. Kaya nakatutong na, sa lababa na, sa pagkumag-ay. Makadyan. Kasi mga sapa, mga marawi yaw, mga ringgika, tuwang luwa, ulang ganyan. Dahil mapantalo yaw, bihan makajari pag ay makajari siya ipag paygo inhika upat ma'ul bi'r al-bi'r inhatisin ma'ul bi'r in bi'r kupong na kita na tunay yung kupong ha na in kupong makajari siya hipamaygo hipag-ig hadath akbar iban makajari siya hipag-ig hadath asghar hipag-ay jari siya na in dalil sin makajari hipag-ay in Rasul sallallahu alaihi wasallam hadith riwayat sin Imam Tirmidhi dan Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ang bukadlaw na asuwin Rasul sallallahu alaihi wasallam tungod sin bi'ri buda'a na asubo siya ya Rasulallah ana tawadda'u min bi'ri buda'a makajari ba kita mag-ayil dahil hakupong buda'a o kupong nakaw na nga niya buda'a ang kaya na magbasa buda'a kaya arja ima kusog pagbasa kanya buda'a balis na panin ba in kupong yaun buda'a bi'run yulqa fiha al-hiyad wa luhumul kilab
In kupong yun sometimes, pagbukitan siya mga amuin hiyab, amuin bakas biag bulanan simbaga. O nakti pagbukit madto. Kung sa madaran sa pagkabukitan siya, pag-ubos aun waktu pagkabukit dahil lunin luhumul kilab. Mga iro ang mga matay at tawa uno-uno na ikabukit dahil. Na, makajari baha, yasu Rasul sallallahu alaihi wasallam, ulin jawab si Rasul. In jawab si Rasul sallallahu alaihi wasallam, waktu siya nasu sing kupong budaa, long si Rasul, innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay. Innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay. In tubig, sa bunal tudin tubig, sutsi, malanu siya, wayruun makanajis kaniya. Maka natuda, kabila in tubig mataud. Maka natulagi siya rin hakullatayin, bi'idnillahi ta'ala malinay kura, at kalau abutan kasi waktu, di siya basta-basta mahinang najis. Lang tabiasin mga swimming pool yaw, tubig mataud. Ha? Tubig mataud. Ikadto taaw nagkarupangan, nangihalom sin swimming pool. Tabistuhan na tawa di. Di da. Naman ko nag-ayil, jari ba yung pag-ayil rin doon? Maka natuda pabila yung tubig mataud, di siya basta-basta mahinang najis. Nalong si Rasul sallallahu alaihi wasallam, pagka-inbi'ir budaa mataud, sarta mahang day sa pagkatilo ang biyaon, long si Rasul, makajari in tubig sutsi, sa lugay niya mataud, la yung najisuhu shay, way maka najis ka niya. Sabab sin taud. Isa nindakat yaw, dumadlaw pagguluhan sin mga amuin nagula masuk para ka na tingatan nila siya noon mag-anod na siya diray doon sila kita magkay ha ublan ko paglakso magmikit na mga pampers yung matawag kasi anong mamay talay na barakat salong na sintubig din na wala hawla wala quwwata illa billah tayyib kina iba ni Rasul sallallahu alaihi wasallam maka taray sa dalila makajari mag-ayl ng hapupong baka si Rasul sallallahu alaihi wasallam nakapag-ayl habi ruruma uningan sin kupong panagnan kupong yasu siya bi'ir budaa ha? Panagnan kupong yasu siya bi'ir budaa kalitan niyo di bi'ir budaa bihaon in Rasul makastay sab nakapag-ayl ha bi'ir ruma bi'ir ruma zaid makas siya nakapag-ayl ha bi'ir ruma na nah, kina? Nah. So na nakapag-ayl Rasul sallallahu alaihi wasallam din doon habiir ruma. Makata in amuin kupong makajari sa insyaallah ta'ala pag aylan. Nah. Kina? Iba din Rasul sallallahu alaihi wasallam bakas day sab siya nakapag-ayl ha bi'ir zamzam ma zamzam impay ma zamzam kinsiya kupong so nakabisita man to kay ngatan niya tuwig magwa siya kupong na nakapag-ayl ba kasi Rasul sallallahu alaihi wasallam in bi'ir zamzam atau in ma zamzam tuwig zamzam makajari siya pag-ayl di siya makajari hipag istinja di siya makajari hipag istinja na idan in kabalikan ko in bi'ir zamzam di siya makajari hipag istinja na
Makatambok na nga mga faida. In tubig zamzam, tubig amuin sarayaw-rayaw tubig ala al-itwaq. Siya na in sarayaw-rayaw tubig. Na, long sinamuin magbibis sa nakaybanan, long na in ma kauthar dahing hama zamzam. Na, ambok dahing tubig nakaraog hama zamzam. Ambok dahing tubig nakaraog hama zamzam. Ingatan niyo ang uno? Hambok dain naka amuin nakaraog hama zamzam. Ingatan niyo bang uno? Mayroong makaingat. Amo na in tubig bakas gimwa dahing haula may sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tumtuman niyo min habuno. Buno khandak. Long sin Anas kiyabus kami long niya tubig. Labi kami long niya kaanuman way kapag ay. Yung Rasul sallallahu alaihi wasallam piyaka niya sa jinambuk sahaba kung maka tuundam-undam taka tubig ang panyabyutang in liman niya ang paimya ni Rasul tawadda'u bismillah pag ayla kamo sarta pag bismillah kamo law sin Anas kikita kulong niya in tubig yafuru min bayni asabi'ihi magkuha law niya ring haruhul sing gulamay liman na amurad tuin amu in tubig labi indayaw niya ring ha ma zamzam. Nah. Nung singkay ba namin mga tubig amo inday nga sulga Allah Ta'ala alam bang inal amun yari rin diha yari rin di long taha dunya bihaun mga sapa ding inkariasa na rin nga sulga 5 taud ni nahar sayhan sad ko min nahar sayhan iban sin nahar jayhan 2 sapa dakula sayhan inhamuk jayhan inhikatunya nahar dijla amin yaun ha Iraq untay na dijla ha English yan ha bukunin Nile nahar Nil ambuk ikaupat al-Furat innila mo na Nile River amin din na Egypt indijla yaun siya Iraq umuha siya mahaba da kuman dahil siya Turkey harap lumabay siya rin Turkey pa Syria pa Iraq latos lagbas na amuin ang sa ito namasan yung history ang bukadlaw iagangan sinkuan inhinang sin mga Turk iagangan nila bitangan lasad wala nila kaya lao sinkuan injimatukan nila piaraan sila sin Allah Ta'ala linig masala sinamuin pagpagang nila kiyawa nila sa ito na isa lang niya sayhan Jayhan Dijla Furat River iwan sin Nile River hamis lang nila siya dahil ha sulga in kaliasan nila wallahu ta'ala a'lam na idan nawalikan ko in panagnaan ma'us sama wa ma'ul bahr wa ma'ul nahar wa ma'ul bi'r wa ma'ul ayn unin hati sin ayn na bahasa Arab ha in ayn bahasa Arab min kay nga tanda mata ha mata mukun kin ayn mata na nabang tamanahan ma tubig atin na tubig mata pwede ba ipag-ayl mong tubig mata sudlatun min mata saurun mo biyahan bismillah aung kaywanan tao ihati pagtafsir nila sininamuin ma'ul ayn sa mamsimbang ko rin magbasa sin amuin habahasa mangkulangin amuin pangaham mo habahasa tartan kumakalong ko na alam sin kaywanan kita unlong ng tubig magwaring hamata manglong niya makaso atin niya kasusahan banglong niya mahakbot atin niya tears of joy Allah Ta'ala kamaasan saurun banglong niya pangasawa pangubos magtangis saurun banglong niya mahakbot luha tears of joy na la hawla wala ma'ul ayn bukunin maksud niya ayn na hindi mata ingatun tayong word na ayn mataud ma'na niya bahasa Arab aun
mama'na mga wala na lupa inya al-aynul basira. Amuin ayn, amuin ipangatud mo rin ini. At ipanagna, ikaruan niya magma'na rin sa binain al-jasus. Amun spy. Yan nalaw niya piara namin mata na mo. Yan nahalaw min mata na mo. Kurin hati niya, liukit niya mata niya piara magdo. La, ay bima'na yan na spy na mo halaw. Naam, fi uyun. Aulong niya ayn na niya halaw. Ina? Magma'na rin sa binain al-dhahab. Bulawan. Magma'na rin sa binain amuin tartan to siya tuon. Ja'a aynuhu. Ja'a ar-rajulu aynuhu. Atin niya, di matungin hambuok usog amuin baran niya tuon. Aynuhu. Bukon natin maana niya, di matungin usog mata niya. Iputalan mata niya. Atin niya siya tuon. Atin niya, biya kasi na mga English yung mag-use sila mga itself. Ha? Ha? Mga bihag yung meaning niya. So, mag-meaning day sa binain, mag-meaning inain, mahal ka. Uista lang sinda si Riyaw. Bangkaw yan sin Arab, kuhan kay mo umatod, ya ayni alay, ya ayni. Ya kumat, bang umana niya kumat ako, para kala ma-misinterpret ko, kanya marayudyo ako niya na kubulak. Ito masya puting mata. Imaksud dito ya ayni, ya uyuni, ay di maana, uista kaw ka ako, kalasahan ka kaw. Alam ko kayo na ya ruhi, ya kaunyaw ako. Ay mga bisa, mga sweet words ka sa akin. Ha? Gabo ko rin maksud niya, ya ayni, ya mata ko, at inayudyo ko sinta. Na, magmana rin sa binain, ha? Tubig amuin magpangsut ding ha? Lupa, amo na yung pagtahon, spring water. Panghabasa sinuog, amo na lang niya tubig, amuin lang niya tubod. Ha? Tubod at tawakan. Ano pa yung kaiwanan yung word pag usan yung ikaw? Ha? Tubod. Kung tuhod ha, tubod. Na, mustak. Kamuha siya, mustak. Ha? Tubod, pagdahon nila. Na, magwa siya. Spring, magwa. Kina? In ma'ul ayn, tubig amuin, atin niya spring water maksud din diya. Take note niyo, ma na rin di, ma'ul ayn, tubig, spring water maksud niya rin di. Amuin magwa din. Na. In hikaunum, ma'ul thalj. Ma'ul thalj. Atisin thalj, snow. Na, snow. Atin niya tubig, snow. Tubig, ice. Atin niya magkuhan, snow, snowflakes. Ha? Amoy snow yan. Na, makadyahin mo siya pag-ain. Na, pag-amoyin magtawag din snow, kumasadya ko yung pag-ain. Na, sulay na kamo snow rin di. Aw snow rin di ka to. Hakik-hik. Na. Anong sadya? Na. Dito wala makasamuin kagulaan na mo, aws nyo. Na, alhamdulillah, malingkat, masya Allah ta'ala, malingkat. Ma'u al-thalj. Tubig, natin niya, snow. In hikaunum, ay in hikapito, ma'ul barad. Ma'ul barad. In hatisin barad, in word to barad, aw niyan before mag-snow, aw niyan magkahulog, biya siya ice, matuwas, biya siya lagu-lagu niya, biya siya tasbi-tasbi. In flakes, biya siya kuwan, ang mga kakmon. Before niya yan, before mag-snow, bang mga kuwan, biya siya tasbi mahulog, mahibok na kuman na kuwan. Na, snow rock. Wait, naman, bihag din maana sin barat to. Na, makadjari mo siya hipag-ay. Bang siya tumahay at akan nung mag-melt na siya, meron ka, hipag-ay, jari siya. Na, kina? Kamu na yung mengat mag-jari.
Makadiri sabi kakiyas na rin doon yung mga tubig ice. Ha? Mga ice din, nung kaumusan dyan, magpuan ko yung sala. Sa hindi ko ang pwedeng pag-ice, yung biyaw sa puti. Kabalikan ko kanyo, makadiri pag-ayl pituin taod nila, ipanutsi ma'us sama, ma'ul bahar, ma'ul nahar, ma'ul bi'r, ma'ul ayn, ma'ul thalj, ma'ul bahar. Bangkaw kahunitan maghapal kaniya, aun teknik. Aun teknik. Nangatan kumatawag din ka, tukano rin di, naam, baitaan mo, ibakar, inijawab kayo ni Zayd, di na makapal maray. Lian min kayo na. Naam, bangkaw di ma-confuse ko simbiyahin itong tumun mo sadya. Ingkatan sin magnaog ding halangit, iban magwa ding halupa, makadyan. Arabon ko kanyo, maunit sa tuwat, pang translate on maluhi. In-araban niya biyahin, kullu ma nazala minas sama. Katansin magnaog ding ha, langit. O naman yung magnaog? Ulan, snow, barat, ano pa? Kahoy aw? Na, katansin magnaog ding halangit, aw naba'a, magwa ding halupa, hikapanod siya. Sulat ko kanyo ay kaida yan. Bukun kullo. Kullo. Kaya mabutang yung breaking ko. Kumangin mana. Kullo. Ma. Nasala. Dali ko kapangat dyan dahil. Ang sino yan. Kullo ma nasala. نعم لا إله إلا الله كل ما نزل من السماء كدان سن مدنأ دين هلاني أو أتوا نبع من الأرض أتوا كان نبع هموة daing halupa. Ano naman yung magwa daing halupa? Spring water, sapa, lunggang, uno na. Ha? Amo yanin, pangkalupahan. Para kalaon mga sumo. Matuan, kung din mo kuman mag-ail, tubig, aircon, yung piyag-ail. Mayroon na tubig na mukha tuan. Nag-sound na siya kung tubig sin aircon. Hindi harap ka na, maghabin ka niyo. Na, at pa tuan, ano ba yung hukuman na kapag ayla ko, tubig butong nag-ayla? Karimba ko sa na, in jawab, bang saupama in tubig sin aircon niya unmalan, Insya Allah Ta'ala wa isalla. Mayroong problema niya. Na, ang pabihaon, inaki nila yung tubig aircon, malang, mayroong isalla na yung pag, ang yung pagkay. Siya, na, tubig lang tabihan, tubig buto. Makajari? May tali makajari. Kasi duwag na na namin mag-forward ng tato. Nung sinday ni suka, sana mo nito. Nasabot na, kataan si magnaog ding halangit, magwa ding hababa, wayroon na kalamo din nakasasangat. Nakasasangat. Na wayroon lang niya, hindi siya makalangit. Inshallah, naalam mo yan po yun. Ayun. Ang pangasumo nyo, maway na mo inikarway nyo. Kihatian niya, tawaon, way nyo kihatian at tawaway nyo itong kihatian. Ha? Pangasumo? ماء السماء، ماء البحر، ماء النهر، ماء البئر، ماء العين، ماء الثلج، وماء البرد. Ang pangasuna to. Ha? Mayroon? Hapalan nyo yan. Insyaallah ta'ala, hapalan nyo manayawa. Balikan ko ang pag-test na to. Ayun ka lupa. Pag-uusad to continuous in muallif rahimahullah ta'ala.
Naus na kita happy tong kakinis tubig, amoy makadjari panus. Bihaon lang sin muallif, dungdungin yung kitab niyo. Lawniya thumma al-miyah ala arba'ati aqsam. Pagubos lawniya, inati sin thumma, natin niya mahuli, pagubos, pagubos lawniya tubig in miyah ala arba'ati aqsam. Upat kakinis in tubig. Upat kakinisin, tubig. Before ko malilay in upat kakinis, aon suway nyo kahatihan balik-balikan ang terminology pagkabalik-balikan dua. In ngan panag na ang tahir, in ikarwa mo tahir. Unin hatis yung tahir, iban si mo tahir. Tud ka mo ha? Ano ba? Ilaysun na tunin niya. Daran pagkabalik-balikan ko, tahir, ibansin mutahhir. Ano yung pagbigdaan nila yun? Inhatisin tahir, sutsi siya. Tinyabaran niya sutsi. Ay di mana natin niya siya sutsi doon. Aun yan tubig, sutsi sa, di siya kapanutsi. Biar din, biar mga tea, minum ko mga kopi ko lang ta. In kopi ko, sut siya to upon. Sut siya tanda niya, inumun mo pakihupon mo rumadlaw. Sa makajariwa, kumakaw kopi ko, ipagbayin ko lang mahada. Pwede ba ito? Ilan sut siya, baran niya sut siya, di siya hikapan, panuts. Aun yan mutahir. Inhatisin mutahir, hikapanut siya kay banan. At niya, aun yan tuwig malano, mutahir pa siya, hikapaglano pa siya pa kay banan. Amo yan tuwin, pagbidan sin tahir, iban sin mutahir. Na. Kuhanin nyo yan sa magbalik-balik di ka tumakataon. Okay na? Na. ثم المياه على أربعة أقسام. Pagubos lang sin muallif in miyah, in tubig, ala arba'ati aqsam, upat kalinis. In aqsam, jama' sin kalima, qism. Inati sin qism, parbagian. Aqsamatin niya parbagian. Upat kalinis sila. Aun yan tubig, ika-isa. Aun tubig, tahir. Atin niya malanong siya. Mutahhir, ikapanglanok pa siya. Ghayru makruh, bukon siya makruh usalun. Atin niya wayrun salla sin pag-usal kanya. Sutsi, pwede mo sutsi siya, makajari mo inumun, makajari mo ununuhon. Pag-ubos, mutahhir pa siya, ikapanglanok pa siya. Pag-ubos, ghayru makruh, bukon siya makruh. Ulin hatisin makruh. Hatisin makruh, wayruun salla niya. Bukon siya, way di siya kahukawan sin syara. Ha? Wayrun salla sin tubig ini usalun mo siya. Atin niya pwede to siya. Jayid, uling tubig, malanok pa. Di kapag lanok pa, pag-ubos, bukon pa siya makruh. Ha? Masuk? Tahir, panag na ang tubig, aw niyang tubig malano, ikapang lano pa siya, mutahir, bukon siya makruh usalun. Uno siya yadto, in tubig, pag in tubig, bihanin hantang niya, ingan niya, al-ma'ul mutlaq. So, yung kalkalan niya, al-ma'ul mutlaq. Al-ma'ul mutlaq. Sulat ko kanyo, may tawirong kitab niyo, subhanallah. Al-ma'ul mutlaq. Ganun na. Al-ma'ul ini
Half, bago nagbuwa, 2013, 2014 na. Gaya style niya, ini, amo na ning ganti sin tuwa titik. Kaya na, bago nagbuwa. Ilahan niyo, sa Allah Ta'ala. Daran na yan, pagbalik-balikan. Na, al-ma'ul mutlaq. Unin hatisin al-ma'ul mutlaq. In hatisin al-ma'ul mutlaq. إن هاتس الماء المطلق أي الماء الباقي على وصف خلقته أم إن تبق بهان إن كري أسلس كبابنجري كان يسن الله تعالى أتن يتبق أم إن كبابنجري بهان إن كبابنجري كان يسن الله تعالى Mesin biad din, dakat, sapa, tubig, spring water, in katanya ma, mutlak. Wayroon siya kilalamuran, uno na. Wayroon siya kilalamuran, uno na. Bihanin, kari asali na. Wayroon, imaksud niya, wayroon aming tubig, wayroon kilalamuran, uno na. Amuin kari asali, bihadin kari asali, kapapanjari kanya. Impagtaghad tuno al-ma'ul mutlaq. Nah, in katahan si ma' mutlaq. Dagat, sapa, tuwig malano uno na, in siya sutsi, hikapanutsi, bukun makruh. Wainong salan. Pwede kong mag-use ka niya. Pag-ayil mo, ipagbaygo mo, ikata. Akala ko imen pa, tuan bet din ba? Imen ko sutsi. Indakat, pwede tayo inumun. Bukon sa ukat na ako magsabot sutsi, magtuy sumandong pauni, mainom katan, inumun katan. Inhatis yung sutsi malano. Iman bukon yung katan, pag yanong ko sutsi, inumun mo isa. Ikad to talong ta, iniukon kuhan sa pagsabot yung si mga ulama. Long ta, tawaya yung lura sinta. Inlura sinta usut siya to. Usut siya. Di niya bang bukon sut si najis? Nagdara kita najis? Ha? Sut siya to bukon. Ha? Dahil lang mo. Namang sa upama ko maglaway. Hindi mo pwede balikon? Najis na magtuloy? La. Kung siya sut siya, kung siya kuwan. Kung siya najis. Pamaan mo kung siya najis. Sa aong bahat tao. Okay na, agree na ko sutsi? Sige na lang. Lima ka din mo sa sutsi siya. Tayyib, ikad to tabo kunkwan. Ikad to talong ta. Nakatawin niya ko lang. Hindi na kita kami na kuwan. Hindi na kita laway. Sutsin laway. Kung siya najis. Tapang so pa maglaway ikaw, intampat kalawayan sinlaway mo na mga ukasan undat malumbi. Sa kabiaksan sintaw yan makitukin taw mga biyan. Tuwa? Okay. Namang sa pa masut sinlaway. Aong ba taw mag-inom laway? Ubus nagyuwa. Aw? Aw? Na, way. Atin niya bukunin katansin masabot sut sisway inumon. In maksud sinsut sila, hindi pwede mo mga ipagkukas mga bata-bata, mananong siya wayroon, kahukawan mo. In katan simma mutlaq, sut siya, sarta hikapanutsi, kapag ayil mo, hikapamaygo mo hadat, gayro makruh, wayroon salani. Okay na? In dalil, sin siya sutsi, kaya riwayat sin Imam al-Bukhari. Kaya riwayat sin Imam al-Bukhari. Dain kan Abu Hurairah يرداء سيسن الله سبحانه وتعالى قال قام أعرابي فبال في المسجد فقام إليه الناس ليقعوا به لمسن أبو هريرة أو نهبوك أعرابي إن هاتسن أعرابي وأن يرين دون يفكرون غير الأعرابي إن أعرابي nisba ila al-a'rab, mga tao a'rab. Inhabisin mga a'rabi, mga tao mo sukanul badiya, amoy nagulah badiya, ang mga himba. Imaksud niya mo yung mga badawi,
amoy mga biduin na. Insilay ni maglaton-laton yung paggula nila. Depende hakabuy anan nila, dito sila. Aun mga panghiyano matawa, aun makaunsing kambing nila, dito sila. Maubos man kaunsing kambing na manglak na isab sila nagdala sa mga tent nila kata. Impagtag kanila uno, badaw. Kau yan yung sintawan, badaw. Na, unsad tuman. Ha? Aun ang bukusong Arabi, nakaon pa, patampat si Rasul, pagkita niya, aun masjid. Di abay-bay, kaya nakonbay si Rasul, min masjid si Rasul sallallahu alaihi wasallam, bato kailo, inamin pagsujuran, bato pagkaon nila rin ha, sapa, amuin baton sa magkagiling sinamuin alun, aun saan bato, lumano siya, sabab sinamuin daran siya na nakigiling. Na, bukod ni sabing bato kaon mo, mga bato pilaras mahin, pang patay ko magduy, amuin malano, mutangan. Yan yung masjid si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kaya siya, bye-bye, sibi, nipa niya. Sa'fu, tengahul, kaya nipa. Napag kita sina Arabi, yun, meron ng malingkap, maray nilang napag-idian. Sabala pila. Nangi siya rin doon, ang pamasjid. Na yung mga sahaba yun ha, masjid, nagdidikir yun, iwan si Rasul. Na, yan, ito nagyarilisin sa amin sina Arabi. Timindugin mga sahaba, sung nila pikulon. Hindi mo na mapikul yan, ito na kayo. Kaya unahan. Pag tindog nila, liyaka'u be, sung nila amuin puhingaon, lapdusan, lang si Rasul kanila da'u. Salihan nila. Tamul hikmat si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Karena bang mupikul sa bunanihi, mag-shower, alaw tinuwa. Mataod bain, tamuin, kalum nila. Kaya siya sindancing fountain na pasay. فقال النبي صلى الله عليه وسلم دعوه ساريا يونا أيوة أيوة نقوانا فقوش نسوك يا أونا يونا لمس الرسول وهريقوا على بوله سجلا من ماء كأكم لمس الرسول وما كاتوا دلو وين دلو نموين وين بقولون تبيت بالدي نعم كأكم بالدي هيبوسيا سنتبيت وهريقوا على بوله أمبنيو رؤسغا نعم أمبنيو رؤسغا نعم سلوا سي الرسول فإنما بعثتم ميسرين ولم تبعثوا معسرين أيوكم مقبروا لتلو سي الرسول صلى الله عليه وسلم فما نسي دين دين أعرابي ديانك دور رؤوس الرسول صلى الله عليه وسلم إن عمر رضي الله عنه سيسك دلن سلين أقوى الرسول دي سلك دور وإيتان سيدني تنبت مسجد تنبت مباركة المجري بيني سنبي اللي مركب بغتان سين أعرابي إن هنان يتم وأسيا إنه اللهم ارحمني ومحمدا ولا ترحم معنا غيرنا ولا ترحم أحدا غيرنا لمواسيا يا الله كأولوني أكوي بني محمد ayaw mo kaulungin kayo man ang understand mo. Kaya tinduan niya, karena sinamunduhal niya. Sa yung hikmat si Rasul sallallahu alaihi wasallam, iningat niya magda'wa kayo, sambil na Arabi na palunok ng pangabayan niya. Inalada bin bayta sin Allah Ta'ala, فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَضًّا غليظ القلب لم فضوا من حولك. Magsajing kaunan mo ya Muhammad, makasla, mataasindahan, magpahulit pataw, lam faddu min hawlik, maawi katan, then kayo wayroon makamit. Amo yan yung bayta si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amo yan yung dalil. How magkata yung dalil ito amuin? Amuin, tumalok malipabahakta, makata rito, inbal di amuin piyaka, sin Rasul hipusin tubig, biyamu sugpa, najis. Hati niya, in tubig, amuin ma mutlak, tubig malano, aon kusog niya maglano kuno, sutsi. Sa pang sopa, malita siya makalano. Hindi na sa tudakon si Rasul ka magtutubig. Sa tanda in tubig, ma mutlak, aon kusog niya maglano, diya ang si Rasul yung mga sahaba ka magkabal ni tubig, kusugin niyo, bang siya kakusuhan si ma mutlak, lumanong na siya. Maignain, najasan. Dahil hindi lang si mga ulama, imma mutlak, tahirun, mutahirun, ghayru makruh. Kung amit yung panagnaan na ka natuhad law ini. Tahirun, mutahirun, makruh. Naam.
yan kayman ng tubig, sutsi, sa di na siya hikapanutsi. Aun yan isab tubig, sutsi, hikapanutsi sa makruh, inukuman niya. Aun yan isab tubig, di mo na tuod bukun sutsi, iban di na hikapanutsi, amo na imma mutanajis. Insyaallah ta'ala makana tudayan fi ad-dars al-qadim, hamuin adlaw pagbalikan insyaallah. Maka natudayan yung mahal kahati yung panagnaan aun tubig sutsi hikapanutsi bukun siya makruha mo na ima al-mukha. Na kalakihan na to ini sabab aun waktu makad to kita pa mga hula bukun hula ta aun waktu kahulitan kita mga tubig na sinambukad lang kasuysuyan ta kamo dara kami nagda'wa pa mga pakimba papu na ngayuman kami tubig ipag-ail diyan na kusugad tubig. Pag-asag ko pa lima kwasulog, kiyasan ko kihamutan, hamot ka mang tubig. Pag-ayil ko hikarwa, gimuha na yung kuhok. Na mga tubig biyad ko, ini ikakwan mo kanyang kalilate, kalimang sa upama ko maka-face problem biyad ko, uning ginawin ko. Sabi niyo, insyaAllah subhanahu wa ta'ala, rijikan kita niyo sa Allah ta'ala. Pamaham, yang tin waktu, dito na ito nakatugtun, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.